मिया हर थांनाय around 7:30 PM o sarigo sin tiari mairang area o kaisa kami teisa kchak kami o chwrai khokja phano joto kami chwrai chirigui ni joto kami ni borok khorang khanawi ni bono chwrai no mar haifano je khognai no margliya hain bagui no ang koine joto parents no kisa precaution nawi kisa alert khe tongdi nin chwrai no nungbai taka rudi nini chwrai no sari rokbo yang thungphana ganda ro muruk tongdi hayang khe belai khe tak chini tipra hawo chini tipra hasteo belai khe danger situation kaisa to election nung tongo bos or bisingo si chwrai sikok sitala kami hai tongphiu so haini bage ang koine parents no belai chwrai rok no taya kadi nirok bai tongrudi bofro chini kamio sitak maruk laha chwrai no bofro talangi thangjak tama khaijak painai sung bono naibi ni ma tongnai mi apro hor around sung hor kuthuma ekta duita jora bo naituk nailaha hapono malia unfortunately tei para boro joto no tabo basa win tongo je khokjamani para o bahai ke naituk na hapon naitugui to waisa khar thangbai no to naitugui na malia haifano chin kamio si chwrai malangya nion kami de malangnai chwrai khogui de botalangnai bono tibini precaution joto nai tongdi kisa alert khe tongdi tei kamini joto youngster sikla youth tongnai rono ba ang request khainai nion kamini lama o junction no je lama biangsing ha o jagani o nirok group kisa protect khaidi soba gari jodi sinia gari rok ke borno question khaidi sungdi tmani thangnai bor thangnai hayang khe talai rudi ang te srasa tongoi je chwrai miya horo to jung malai malia musrai bai bono si naituk lai bisi kaso lai bisi lama ro kaso lai bisi jung is malai malia ang tisa tongo hangke chwrai bai malai bui bahai ke khogjak ni wngkha bahai khe wngkha incident chwrai no bahai ke na nawi bo yok ha botoro no bo sungnai nai kha khaibu ni family joto safe wngnai joto no kaham ke tongnai.